vosaltres aneu explicant-me el cartell i jo vaig gravant-vos a vosaltres i a lo que és el propi cartell, val? Vinga. Bueno, tu me dius com ho heu fet, què heu fet, com ho heu treballat, què heu aconseguit, tot això, el que creguis. És a dir, això no és, si ix malament, ho destruïm. I ho... Has vist la quantitat de cafeïna que és? I això pues, la vau provar? Pues, la vau posar en la vena? No. No, no, ho injectar a vore. Che, és el que faltava, che. Això els antics científics agraven i provaven ells mateixa. Bueno, podria, estava dient-los que em contareu què heu fet, em contareu el cartell, l'experiència, tot, A la vostra manera. Si ells malament, destruïm, ho canviem, ho tornem a fer, o sigui, que cap problema. Vinga, aneu dient-me. Pasamos a medio básico y lo mezclamos con el diclorometano para que pase la cafeína de lo que es el café al diclorometano. Y después de lavarlo con varias veces conseguimos separar lo que es el café del diclorometano. Entonces el café ya lo desechamos, cogimos solo el diclorometano, que dejamos que se evaporase y se cristalizase. Entonces pues, después de varios intentos obtuvimos este que es del café verde, que es la cafeína ya cristalizada, y salió mucho mejor el del café verde que el del café tostado. Mira, así tenemos un 0,3 gramos de café verde, que sería un 2,5%, del otro teníamos un 0,6 o algo así. Ha salido mucho mejor, 0,3. Ha salido mucho mejor el café verde. Y en el cartel explicamos aquí un poco la historia del café, dónde surgió, por cómo se difundió a través del mundo, y después un poco qué es la cafeína, que es un alcaloide, y cómo actúan los alcaloides, cómo se disuelven, y las teorías para poder realizar la práctica correctamente. Una vez realizado todo este proceso, comparamos los datos que nos dio el café tostado con el café verde y comprobamos que definitivamente el café verde fue la mejor extracción que hicimos y nos salió un mejor porcentaje de cafeína extraída. Molt bé, tu. Faltaria. Que sí, com que no? Faltaria més, clar que sí, sempre, i a millorar sempre. Molt bé.